Oke, kita akan coba pasang RAM dan SSD. Di sini ada beberapa baut yang harus dilepas ya. Dan cukup nggak banyak sih, ada beberapa aja. Dan itu nanti untuk tempat bukanya ya. Nanti setelah semua bautnya dilepas. Oke. Selanjutnya yaitu beberapa alat bantu yang saya gunakan untuk membuka sudut tadi ya, yang saya tunjukkan sebelumnya. Saya butuh dua karena ya saya bukanya pakai dua sudut. Oke, dan screwdrivernya untuk buka baut-bautnya ya. Oke. Mungkin kira-kira ada beberapa baut. Oke, selanjutnya kita buka selanya tadi yang saya bilang. Kenapa saya butuh dua? Karena saya butuh buka bagian belakang dan sampingnya secara bersamaan agar dia terbuka. Selanjutnya kalau udah dapat selanya, kita tarik aja ke semua sisinya ya, pelan-pelan. Oke. Oke, kita akan coba pasang SSD terlebih dahulu ya di bagian dekat CPU fan ini. Saya gunakan SSD WD Green ya, 240GB, tipenya 2280, agak panjang. Oke, kelihatan gak ya? Oke, kita coba pasang langsung aja. Dimasukin aja seperti di video, lalu kan ke bawah, jangan ada paksaan ya, ini semuanya pelan-pelan, takut ada yang patah. Oke, jangan lupa kasih bautnya, pasang bautnya. Mungkin teman-teman bisa cari toko yang nyediain baut juga ya, karena ada beberapa yang nggak nyediain baut untuk SSD-nya. Oke, untuk selanjutnya kita coba pasang RAM-nya ya. Ini dari tim, saya pilihnya yang 43, jadi dia dual channel 4+4 ya, jadi total 8GB.
Kita coba pasang, langsung masukin aja terus tekan ke bawah, pastiin sisi kiri kanannya itu semuanya nutup ya. Kelihatan kan ya? Oke, kelihatan. Kita pastiin dia terpasang dengan baik ya. Oke, selanjutnya kita tutup kembali semuanya. Oke, kita akan coba waktu booting up-nya ya. Oh ya, ini kondisinya dalam keadaan laptopnya hard turn off atau dengan shift shutdown. Jadi memang mau ngetes berapa speednya. Selanjutnya kita coba booting off-nya ya waktunya. Kali ini saya tidak menggunakan shift shutdown karena itu jarang sekali digunakan. Kecuali mungkin dual boot ya. Oke, kita coba buka Google Chrome ya. Pertama, selanjutnya kita coba buka apa ya? Adobe Reader ya. Oke. Selanjutnya kita coba buka Word. Ya, ini standar aja sih ya software yang ada. Untuk update-nya mungkin ada update lagi di kolom deskripsi ya. Selanjutnya kita coba buka Photoshop ya, ini CC 2015. Oke. Tapi ini jauh lebih cepat sih kalau dibandingin pakai hard disk. Oke, selanjutnya kita coba buka Visual Studio ya 2017. Ini salah satu IDE ya untuk ya di kuliah masih pakai ini untuk belajar C# dan cukup cepat peningkatannya dibanding dengan menggunakan hard disk biasa. Mungkin selanjutnya saya coba untuk update lagi, entah itu Android Studio ataupun game ya. Game harusnya nggak ngaruh. Mungkin kalau untuk performa dari FPS-nya saya coba review juga. Terima kasih.